unboxing de Super Smash Bros. For Wii U, que es este juego, y con él han salido unas figuras que se llaman amigos, que son estas. Que yo tengo a Pikachu y hay más, como Mario, Samus, Peach, de todos. Yo tengo Pikachu porque a mí me encanta Pikachu. Bueno, y en este juego se pueden jugar 2 jugadores, 4 jugadores y hasta 8 jugadores a la vez. Bueno, este juego va sobre luchar. Tú te eliges un personaje, que hay Pokémon, de Mario, de Zelda, todos los de Nintendo. Y tú te eliges un personaje y puedes elegir los otros personajes si quieres, o si no le das al azar, y luego le das a aceptar. Y cuando tú te eliges un mapa y ya empiezas a luchar. Bueno, y cuando te pone en la pantalla que alguien te desafía, es que es un nuevo personaje, y si le ganas se une a tu plantel y bueno, esto te viene en casi todos los juegos de la Nintendo. Y bueno, si son de nuevos te vienen estos, si no, no te vienen. Bueno, estos son las descripciones que no las vamos a leer tampoco. Bueno, y este sería el CD. Sería el CD que habría que meterlo en la Wii U. Está ahí. Bueno, y este ha sido todo el unboxing de hoy. Subiremos más vídeos, darle a like y poner en los comentarios para subir del juego, porque necesitamos unos cables que son rojos, blancos y amarillos. Por favor, decirnos en los comentarios, que estarán aquí abajo, decirnos, por si los veis, decirnos a ver dónde hay. Y bueno, este ha sido todo el vídeo de hoy. Suscribíos, darle a like, poner comentarios y bueno...